Do ci vespere parolo salvi la vicepresidente de la Ligo de la Instruistoi, Alessandra Madella, chiu instruis cae in Italuio, cae in Cinuio. Do ci provas compari l'aspertum. Buon Alessandra. Ah, dankon pro via invito. Mi yes, iom pensis pri tiu ci temo, kiun Renato sugestis, kaj mi pensis ke ĝi estas terure malfacila. Do mi parolos malmulte, kaj poste se vi havas demandojn, mi respondos, klopodos respondi al ĉiuj demandoj. Do estas malfacile komparebla sperto, ĉar ĝi estas tute malsama, en la senso ke mi instruis en Cinio, in Cinuio, dum mi credas 7 jaroi, c'è la Arcolegio de Cumin, en la provinzo Yunnan, in sud-occidenta Cinuio, cai tio estis collegio, do mi instruis filmistorion al gestudentoi, kiwi iam trapassis la examenon por universitato, quindi estis universitatai gestudentoi, ca mi instruis ancau Esperanton, sed nur al malmulte da gestudentoi quivi trapassis tion examenon, la plei multo estis, mi dirò ancora, gelernantoi, pli malgrandai, el dexes hieragiai, inter dexes hieragiai ca decoc hieragiai, qui logis en la campuso, sed ne estis ancora universitatai gelernanto. Cutime el tri classoi al qui mi instruis, eble uno estis de universitatai studentoi, cae du de gelernanto. Estis grandegai classoi, necredeble grandai classoi. Vere vi devis perure forte e crii, kai nu iu Franza signorino consolis min dirante: o en la pasinteco oni instruis la anglan en stadioi, do vi estas bonŝanca. Ĉar estis ni havis multege da gelernantoj kaj gestudentoj, dum unu semestro estis mil, pli ol mil, kaj ni estis kvar instruistoj, geinstruistoj. Signor Liuba Guo, il Cinio, che è uno della più esperta istruistui del Cinuio, che è la vicepresidente della Cina sezione di ILEI, che estis alia Cina Junulino, che volis lerni chi è l'istrui, Yadobela, estis la nomo, che posta estis alia istruisto il Corei. Kai nu en Cinio estas tiu senso che vi devas instrui al grandai classoi, vi ne povas pensi en normale situazioi che vi instruos Esperanton au alian facon al malmulte da gelernanto in ague studentoi. Mi instruis quelcae tre malgrandi in classe, se devi essere discuta in classe, dove si snur per la play bona, le play capabla, gli studenti. Kai in tiui classe abbia estis, ogni habis interview con ciui che studenti, mica e aliai istruistui, per vere electi la play taugain, che mi pensi spri lien, gli incapablo in aliai facoi cotopo che nur mal multa i povis eble ni acceptis nur duonon della homo che vi volis fare ti discuta in classe ili estis tre popolare in tiu ci momento c'are in estis tiel cutima in Cinio to ni pensis che estis la usona modelo che in tiu momento gi estis popolare futino ni legis kai vi devis diskuti pri tio ke oni legis precipe ni diskutis pri Jean-Jacques Rousseau li mem volis fari tio
Do, tio, mi pensas estas unu granda malsameco, ankaŭ kiam oni instruas Esperanto. Estas tiuj grandegaj klasoj, sed kutime dum unu instruisto instruas, la aliaj helpas kaj samtempe klopodas vidi kiuj estas la plej bonaj gelernantoj, precipe kiuj havas la plej bonan akcenton, kiu ne estas tiel ofte tiel facila por ĉinoj bone prononci Esperanto. Do klopodas vidi kiu havas la plej bonan akcenton kaj poste alproksimiĝas al tiuj gelernantoj aŭ gestudentoj kaj plej multe farigas al ili. Do estis tiuj enormaj klasoj, tamen oni en tiuj enormaj klasoj oni ne vere zorgas ke ĉiuj bone sukcesu, oni zorgas ke kelkaj el ili tre bone sukcesu. Do oni pensas ke ili povas havi kiel esperantan karieron, ĉu ne? Che ili eble povas fari un por la socio quanto por fakte en mia kolegio en Ĉinio estis fondata asocio de gelernantoj kaj ankaŭ la junana Esperanto asocio estas plej parte farata de instruistoj de la kolegio do ili povas daŭre esti en la socio. Tio estas grava penso. Tio dependas ankaŭ de la fakto ke en Ĉinujo, malsame ekzemple al Usono, tute malsame al Usono, kutime homoj restas en sia universitato, homoj restas en sia kolegio. La plej bonaj homoj estos dungataj. Do ili scias tion kaj ili klopodas si montri sian kvaliton kaj bone sukcesi en Esperanta klaso, precipe kiam la lernejestro tiel multe favoras Esperanton, estas bona vizitkarton, ĉu ne? Estas bona maniero prezenti sin, montri ke oni havas tiun kapablon, ke oni povas resti en la kolegio kaj esti dungota tie. To estas tiu mekanismo kiu estas tre mi pensas ke oni devas kompreni, ĉu ne estas de alia flanko tio estas ankaŭ unu kialo por kiu estas malfacile vere progresigi multe la gelernantojn, ĉar ili tuj iĝos treege okupitaj pri multege da eventoj, per multege da organizaĵoj, ili devos organizi tiel multe, ili devos esti la estroj de gelernanta, de studentaj asocioj, koto po. Do ili tu iĝos treege okupitaj se ili bone sukcesas. Kaj ili ankaŭ gajnos monon por kelkaj el la eventoj kaj aktivaĵoj. En Italio mi nun estas faranta aferon tute malsama, ĉar mi instruas en la anglan en mezlernejo. Fakte tri mezlernejo sur la montaro. Kaj tie la klasoj estas malgrandaj, ĉiuj gestudentoj, ĉiuj gelernantoj devas sukcesi, do estas granda premo, kaj granda ankaŭ, mi povas diri, granda konscienco pri, ekzemple, se iu lernanto havas problemoj pri disleksio aŭ alispecajn problemojn, ĉu ne, aŭ familiajn problemojn, aŭ oni devas scii ĉion pri la gelernantoj kaj vere zorgi pri ĉiu el ili treege individue, kiu ne estas eble en la ĉinaj universitatoj, ĉar estas tro multe da homoj. Tio ĉar la klasoj estas treege malgrandaj. Mi vidas iu ebleco tie pri Esperanto, kaj fakte mi ĝojas ke ĉi tie estis Larisa. Mi diris nenion al ŝi pri tiu ĉi parolado, tamen mi ĝojas ke ŝi partoprenas, ĉar fakte mi invitis ŝin prezenti origamion. Larisa estas spertulino pri origamio. Mi invitis ŝin prezenti origamion en due miei classoi in la Francia che due aliei classoi in Esperanto e che la gelernanto i mem electis la lingua mi doni sali la opzione ci preferas Francia o Esperanto che
Iom strange, multe multe gelernanto i vere malŝatas la francan lingvon, mi ne scias kial, kaj mi montris al ili mian animacion, la aventuroj de Saĝa Steleto kaj de la Mirinda Teamo, estas la unuan tagon mi montris al ili tiun animacion en Esperanto, kaj do ili sciis kio estas Esperanto, kaj ili mem elektis havi tiun leziono pri origamio en Esperanto, che estis grandega successo. Larissa instruis al ili fari ranoin kai corboin, kai dum semainoi ili daure faris tiun ranoin kai corboin si mem dum la leziono. Cioè, estis grandega successo. Mi tradukis vere tre malmulte. Larissa clarigis tion en Esperanto. Do, sportivo e evento mi penso che questa sgranda e blezzo cioè in Italia e Messlerne io i presenti sperando in tia maniere fare corso onesta tutte malsama fermo penso ci arrivevas la mila la plegrava fero e se videva sesti in un lerneio d'un tre longa tempo che havi multe da la vi deva savi la fidon de viai collegoi, cai vi deva scompreni che vi pone zorgas pri via propra faco, che vi cun laboras cun ili cun multe da liai proiectoi pri iliai interessoi, che poste, se ili havas tion fidon, che vi povas tion fari, vi povos fari ion pur esperanto. La problema tia estas che in la Itala l'erneia sistema, compreneble, estas mult principe in tiu malgranda lernejo kie tiu vere heblos non ci resta mal multe da gelernanto e do vere estu seble abiti un tiu vere proxima rilato cioè ne kai paroli per chi on vivo la sfarica i vivo la sfarica che può di fare impune principe tie Ciar ili estas malfacile atingebla lernejo, ili estas montara lernejo, quanto po, la ge instruistoi ofte ŝanĝiĝas. Do se havi tiun fidan rilaton pro kio multe da tempo estas bezonata, estas iom malfacile, vere multe da tempo estas bezonata por tio. Tio estas mia vido de kiel Esperanto povus povus esti enconducata tie. No, tio pri... mi penso che mi prima al pli donis al vi calcan ideo, se vi avas alia in demando in pri tio, bon volu pari ilin al mi. En Cinio mi instruis en loco kiu estas montara, kaj ankaŭ ĉi tie la loco estas montara. En Cinio estis ni povas diri malriĉa parto de la lando. Estas precipe kamparana parto de la lando, kun multe da nacioj malplimultoj, multaj de gelernantoj ne antaŭ la kompreneble antaŭ la enir ekzameno por universitato ne ankoraŭ tiel bone regas la norma ĉina lingvo en Italio mi instruas ankoraŭ en montaro kaj tie estas klasoj kiu estas en iu senso similaj en la ĉar estas multe da gefiloi de principe patrinoi qui venas al exterlando, principe el oriente Europa, principe. Au barato, cotopo. Do, anca porili, porcaica elili, estas au pardon, au Nord Africo, au Sud Americo, anca. Dopo che lili devas esti specialai cursoi por bone lerni la Italia, anche che lili tutte ne bone conasci.
do oni povus montri che Esperanto estas povus esti grava por tio de la lia flanco, tamen oni diras al vi, yes, sed unue li devas lerni la itala, cioè, lerni la itala estas la plei grava fero por ne mal successi, por ne devi ripeti la iaron, lerni la iaron, cotopo. Do, ebbe in cinuio ni successes pli bone, e montri che lerni Esperanto vere povas helpi, che lernanto in anche lernin la angla cotopo principe char ne assisti il multe da exterlandai di instruisto comparable con la grande urboi che la comprende cumina va se miglioro da dall'oggianto se compare con Pechino a Shanghai o cioè la urboi che è pli multe da Exerlandai instruisto iras. No, yes. Ĉu vi havas demandoj? Mi havas demandon. Yes. Kiu estas la rilato de la lernanto al la instruisto? Ĉar en la Londona kurso de Esperanto mi havis cinan knabinon, kiu estis extreme et gene affabla alla istuisto. Helpis repreni la caiero in reordigi la ciambra, cae de plu. Cae mi, lau mia espertoi en italai verneioi, la rilato ne estas de tiu spezzo. Ciù vi consentas? Yes, no, comprenebbe, de nove, mi instruis al gelernante di tutte malsama agio, to, ne, la comparo estasi un prima al facile. Tamen, yes, vere por Cina i gelernante de collegia agio, de universitata agio, estas honoro farion por la instruisto, cioè, ne, do... se vi ne capablas fari ion, ili helpos in ciu ebla maniero, ili vere faros tion. Cai, de nove, mi pensas che tio estas ancao maniero montri ancao alla estroi della lerneio, che oni, estas el tema, cioè, che oni faras ion por la lerneio, faras ion por la, porque la exerlante instruisto povu, povus in senti bone tie. Car, nu, esti exerlando instruisto in cinuio esta sio prestigia. Eble, en la tre grandai universitatoi, io malpli, char estos, no, estos tro grandai, do estos tro multe da alie e fero, sed in prima il granda collegio che è universitato, estas ne credeble prestigia fero, cioè, ne? Vi estas invitata al ciui che zigioi cotopo. In Italia estas malsame char nu che la in estas multe da homo qui volas igi instruisto e kai nu eble con la pandemia mal pli cio ne tamen almeno en la pasintezo antaŭ la pandemia estas multe da homo qui volis igi instruisto e se nestas vi estu sia iu alia cio ne do la rilato estas bona se mi pensas sia malsama. Alì afferro che questa si interessa, ne vere pri la fablezzo, se pri la maniera comparante ne tiel multe con italio e blessed con usono. È stato il fatto che in usono chi vi istrua scotto po, viene po' vas dire al gelernanto o viene po' vas dire al giulernanto o vidi culo, cioè viene po' vas fare tio. Tio estas l'errante e sosterure, penso che vi è sosterure instruisto se vi ti imparas, cioè in cinuio tio estas tutte normala, cai tio estas la afero qui ciu in memoras, che mi pensas de nove la facto estas che en usono, che in cinuio vi restos en la sama loco por instruis se vi estas bona, se vi bone capablas, che tu estas maniero anche io un fixil rilato inter la instruisto della malsama generazio, cioè, ne? Yes. Vi estas trattata ties, ed estas maniero monte che vi estas parto del gruppo.
kaj tio je nosono tutte ne funzia, sanca ciar vi neniam resto sen la sama università, vi devo siri, almeno un ue vi devo siri alla lia lo, poste eble vi povos reveni, se vi ne povos resti tie. Bone, Anna vos demandion. Ciu por instrui fremdain lingvoin, oni usas malsamain instru sistemoin en Cinujo kai en Europo? Yes, de novo, mi havis, quanca mi longe estis in Cinujo, mi pensas che mi havis eble limigita esperto nella senso che sempre ne estis lingua laboratorio, collegio, cotopo, kai ni instruis al multege da homoi samtempe. Quel foie, iela comenzo, ni havis prima il grande in classe, che mi vere comencis instrui esperanto, non estis ancora tiu multe da homoi qui volis gin lernis. E poste, chiam oni comencis doni voto in portio, noto in portio, do, tiam estis multege da homoi, kai neblus havi la sama sistema che vi havas in Italio. Vi devos multe diri kai ripetigi ili. Vi povas paroligi kai homo individue, compreneble, sed principe tiu in kiwi sidas en la unuai sidloco, in la plei proxima sidloco, kai vi povas iri tra la vizio e por vidi che effettive ciui estas sequante, sed principe vi crios, kai ili crios al vici, ne? Ti estas la maniera instrui. Chiam estas tiu multe da homo. In Italia mi havas malgranda in classoi, mi havas lingua in laboratorio, mi multe cantigas ili, infatti mi faras alili multe da dictajoi con cantoi. Estas cantoi che mi trovas in YouTube, famai cantoi, Kaili devas ausculti tre bone. Comprendete, mi electas canto in un malsama prononzo, perché io mi penso se sia tre grava, della barata angla, gista, New Yorka, cioè, Kaili devas deveni, chi un vero ili estas dirantai, kai posse mi pensa per la signifo, che posse ni cune cantas. Tio sistema ili multe shatas, kai fakte mi pensas che ili ia fino della iaro mi instruas tie ecte novembro, sed non estas la fino della lerneia iaro, e mi pensas che ili non ple multe comprenas iom kiel ne havas perfectan anglan prononzon, sed ili havas multe pli da fido in si mem, pri la facto che ili povas diri ion, cae che la aliai comprenos cion ili estas dirantai, cune? Cae, mi pensas esis granda pli bonigio de tiu vid punto. E tion mi ne povus fari in Cinuio, cioè la classo estas tro grande, mi pensas. Mireille havas alien demandon. Mireille, bon modo. Eble mirei, aien. Estas. Mi havas comparon kun Japanio, kiu estas tute alia lando, sed comune estas la uso de ideogramoi. Ideogramoi estas usatai en Cinio, Japanio, kai Taiwano. Kai mi constatis en Japanio, kai mi demandas al Alessandra, ĉu ankaŭ vi constatis tion en Cinio? Che la aliro alla lingvo estas complete malsama, char ili akiras la signifon per vido de la desegnajo. Tio estas che mi comencis parolante, kia mi instruis esperanton al comenzanto en Japanio, kiel vi fartas, kiel vi nomichas, ili ne prevolis che mi scribu kai ili copiis. Kai vere mi constatis che
la uso de ideogramoj faras ke la cerbo de la homoj estas havas aliajn vojojn kaj kompreneble kiam ni instruas lingvon ni devas adaptiĝi al tio kaj konsideri tion. Ĉu tion vi ankaŭ observis en Ĉinio? Jes, de iu vidpunkto certe jes, ĉar kompreneble ili per ideogramo vi komprenas tuj, ĉu ne kio signifas, kiu iu karaktero signifas. Sed ili ne havas la kutimon legi longajn vortojn, tute ne. Ĉar ne estas bezonata. Do ili kutime, precipe je la komenco, ili memoras nur la komencon de la vortoj, ne la tutajn vortojn, ĉu ne? Ĉar kielajn por ili estas tiu tre, oni povas diri, tuja maniero legi, kaj la resto eble ne estas bezonata por ili. Kaj tamen mi ne scias, ĉu vere ĉiam estas necese legi. Ĉar mi instruis en Ĉinujo mi instruis kiam mi havis granda en klaso mi fakte uzis la lumbildojn de Anna Anna ĉi tie Anna Loviste kaj mi plej multe diris aferojn kaj ripetigis ilin kaj ekzemple iris al la muro kaj unue mi diris ke estas muro kaj poste mi tuŝis ĝin kaj ili devis diri mem ne kaj ili kapablis tion fari kaj poste mi vidis ke fakte kompare kun alia kun klaso de alia lernejo de alia instruisto eble tiuj de mia klaso plej multe pensis en Esperanto la aliaj plej multe tradukis en sia kapo ĉu ne ĉar ili pli multe eble skribis kaj pli multe pensis pri reguloj estis klarigataj. Tamen poste ni ŝanĝis la libron kaj ni havas tiun modernan Esperanton de profesoro mi pensas Li Weilun se mi bone memoras kaj tio estis en iu senso estis pli facila por la instruisto por la ĉina instruisto uzi tion ĉar estis ĉiuj klarigoj de gramatiko kaj ĝi estis vere farita por la ĉina pensmaniero do oni parolis pri la komunisma partio oni parolis pri kamparano oni parolis pri ĉu ne la armeo kotopo oni parolis pri tiuj aferoj ĝi estis pli proksima alla vivo de la gelernantoj de tiu vidpunkto ĉar la lumbildo de Anna estas de la libro de Stano Marček kaj kiu estas tradukita en la ĉina kaj havas ideogramojn, havas ĉion farita en ideogramoj. Tamen eble ili sentis ĝin iom pli malproksima al si mem. Do de tiu vidpunkto mi pensis ke estis avantaĝo. Mi pensas ke estas avantaĝo precipe se instruas ĉina instruisto kaj vi povas vidi kiel tiu ĉina instruisto instruas. Eble por eŭropano mem uzi tiun libron estos pli malfacile. Ĉu ne? Sed se vi vidas kiel ĉina instruisto uzas ĝin, ĝi povas esti ĝi eble por la gelernanto ĝi estas pli proksima fakte. Ĉu en Ĉinio oni ankaŭ aŭdas pri KER-sistemo A1, A2? Jes, nun ankaŭ no, fakte estis multe da ekzamenoj tio en Ĉinio, ĉe diversaj lokoj, ankaŭ Arto, Isis, Ilin, kaj estis en Pekino, Kotopo, kaj fakte, jes, mi pensas, ke popola Ĉinio regule uzas tiujn. Mi aŭdis prelegon de la respondeculo por la japana registaro, kiu devas informi la geinstruistojn kiel uzi tiajn kriteriojn. Kaj li enorme plendis, ke en la parolaj ekzamenoj de KER, ĉu vi ŝatas tion, ĉu vi ŝatus vojaĝi? Kai estis giganta estas en Japanio giganta problemo cha homoi ne parolas pri si mem ne ŝatas meti sin en la unuan vicon kai tie restas la problemo kai tiu ŝtato oficisto vere plendis ke tiu maniero de eŭropanoj ne taŭgas por Japanio.
Tio povas esti, ĉar kiam mi estis ĉe la Universitato de Tokio kaj mi faris kurson pri japana stilo, ĉu ne? Kaj fakte estis oni instruis al ni ke por vere bone verki en la japana vi ne devas skribi, mi pensas tion. Vi devas skribi, ĉiuj pensas tion, ĉu ne? Tio estas pensata afero generale, kaj tio estas pli bona stilo, do vi devas en iu maniero ne meti vin ĉiam. Nella centro, cioè non è che ti stas mal facile por do estas io che japano i lernas fari, cioè ne do mal lerni ti un po' va se ste bene io mal facile. Yes. Yes. Kai la sta demando en japanio ne decas diri ne. Ti estas che instruisto instruas sed neniam se ili audas falsan frason ili usas la vorton ne. Kai mi ankaŭ nun ĉar mi multe havis tiun sistemon en Aikido mi ankaŭ instruas sen uzi la vorton ne ĉu ankaŭ tio ekzistas en Ĉinio mi ne vere pensas ke mi havis tion en Japanio eble vi diras ne pli ĝentile se vi povas diri ne ĉar ne vi povas ne la aferojn eble vi faras tion iom pli ĝentile vidu foje mi faris ion tute fuŝan kaj la majstro venis al mi dirante ĉu vi volas fari ĝuste mi diris jes kaj li montris denove do estas multaj ebloj por gvidi la lernanton al la ĝusta maniero sen uzi tiun vorton ne. Kai la tiu malpermeso al japanoj causas gigantajn problemojn en la internaciaj kunvenoj kiel ĉiuno en Ĝenevo ke kiam prezidanto faras la demandon japana delegacio ĉu vi akceptas tion venas silento kai post la silento la prezidanto ripetas kai japana delegacio stariĝas kaj forlasas la salonon. Ĉu vera? Jes, kaj mi rakontis tion en Tokio, kiam estis Yamakawa, la interpretisto. Kaj mi diris, ĉar li estas interpretisto, kiel devas konduti japanoj, kiam ili devas diri ne, kaj estas interpretado en uno aŭ tiaj kunsidoj. Kai Yamakawa diris ili devas diri vere la vortoin, ĉar interpretistoj aŭdas la vortoin, kai ili ne povas interpreti la silenton. Kai silento ĉe ni en Svislando signifas aprobo, kai en Japanio signifas malaprobo. Kai en tiaj grupoj kiel Unuiĝintaj Nacioj ni ne povas resti en malklareco. Do la interpretisto Yamakawa klare diris, ili devas diri ne, sed tio estas por diplomatoj vere malfacila paŝo diri ne. Mi pensas ke la problemo estas nivelo, ĉu ne? Ĉar vi parolas pri diplomatoj. E se vi havas intima rilato con iu diplomato, li diros al di ne, sen probleme. Ne, eĉ en familioj estas tiu malpermeso. La silento sufiĉas. Ne. La silento sufiĉas. Se vi vere havas amikan rilaton kun iu diplomato, kun kiu vi manĝis dum kun tre malgranda grupo de eble du homoj, ĉu ne? Dum kelkaj foio vi faris tion kai li stias che li pova savi fidon en vi li diros ne sen problemi ĉu ne pri parolante pri ankaŭ pri gravaj aferoj sed en tiuj gravaj ĉu ne tiuj gravaj aferoj pri tiuj parolas kiu estas publikaj kutopo en tiu kazo mi povas kompreni ke se ili vere ne stias kiel doni vortojn al tio ĉar ili eble ne havis instrukciojn de sia registaro chi un bone dire in tio caso io vi forlasas. Cioè tio estas respondezo, cioè non se vi diras ne tre forte in tio caso. E li ne volas tion. Ili preferas silenti che foriri por ne havi respondezo. Mi ne estias, ni devus pridemandi ilin.
Kio estas la signifo de tiu silento? Aha. Sed nun ili estas telefone kun la ĉefurbo Tokio. Ah. Dum la kunsido, kompreneble. Do, estas interese vi prelegis, vi prezentis la organizajn aspektojn kaj kompreneble kiam mi estis en Japanio, mi estis ĉefe kun Omoto en malgrandaj grupoj aŭ de Japana Esperanto-Instituto en stagio, seminarioj kaj ĉiam mi havis malgrandajn klasojn de tute motivitaj homoj, do la situacio estis tute malsama. Mi tre dankas al vi. Salutas vian patrino. Mi pensas anche che in Cinuio abbia la stessa via signifo del silento, che mi rimarchi che poi, estas che se vi faras ion, che vi pensas che homo in neti el multe valoras, valorigas, tion che vi faras, to vi povas silenti che foriri, tio signifas, vi in estas valoriganta che un estas faranta. Cioè, che vi attenti più multe, cioè, mi estas silente mi faras multon por tion, vine rimarcas tion, se ni foriras, tamen la fero forfalas. Cioè, char ni faris la plej multon. Kaj ni lasis ni fare la plej multon, vi prenis la meriton, ni foriras, poste vidu. Cioè, tio estas signifo de silento en Ĉinio multe, multfoje. Foriri kaj silenti. Ĉu Alen volas demandi? Yes, ĉu vi spertis la elstara loko de la instruisto en la lernejo? Mi instruis, sed estis instruis en Ĉinio, kaj estis pri agrometeorologio, do tio. Kaj mi diris ion pri internaciaj reguloj, kaj la reguloj pri la kabineto por rikordi la temperaturo kaj tiel ne estas la samaj en Ĉinio, sed estis maljuna meteorologisto, sed li ne diris iom. Mi diris, li ne diris. Unu el la pli junaj diris al mi: "Ah, li diris ke ne estas tiel kaj tiel." Do kaj mi devis instrui la junuloj, kaj kelkaj estis irante al Usono por studi. Kie vi devas demandi? Ne atendu ke oni donas. Se vi ne demandas, vi ricevas nenion. Mi devas diri al ili ke ili devas demandi. En Ĉinio, kiam en laboratorio, la laboratorio povas esti fama, sed kiam la capo de la laboratorio foriras, la laboratorio falas, ĉar ĉiu decido e penso venas de la capo, neniu povas pensi sube. Ĉu vi spertis tion? Do se mi bone komprenas, vi estas demandanta pri du aferoj. Unu estas la rolo de la gravaj instruistoj. Tio estas unu afero, kaj la fakto ke la plej junaj ne kapablas fari demandojn, tio ĉi senso. Ili ne faras demandojn. Kapablas o ne rajtas. Nu, mi pensas ke la problemo pri demandoj estas ĝenerala. Mi vidis, kiam mi estis en Usono, ĉu ne estis oni diris al ni: "Vi devas fari demandojn, estas tre grava afero. Oni ne pensos ke vi estas inteligenta se vi ne kapablos fari multe da demandojn." Eĉ kiam vi serĉas laboron, vi ne povas simple diri: "Jes, ĉion kiu vi diras al mi estas bona." Vi devas fari demandojn, alie oni ne havos bonan opinion pri vi, ĉu ne? Kaj por ĉinoj kaj por japanoj estas male, en la senso ili kutime ne faras multe da demandoj. Ili pravas pri tio, ili ne estas alkutimigitaj al tio. Ĝuste pro tio ili tamen ŝatis tiun disputan klason, ĉar tio estis demando kaj ili mem devis fari demandon. Ili volas lerni tion. E mi pensas la ĉinaj, kiam ili estas inter amikoj, ili diskutas tre multe kaj tre akre, pli akre ol japanoj kutime. Io mi aspetto, ili havas tre fortan opinioin pri cio,
estas tre rimarkinde de la Cino che ili havas. Estas alia demando de Audino. Oh yes, tu mi finas respondi au? Yes. Nu, mi pensas pri tio kion vi diras, estas tiu estas iu mekanismo kiu vi diris ke la estro diris nenion se la plej juna venis al vi kaj parolis al vi per kio la estro diris. Mi vidis tion iomete en mia kolegio estis tre fama filmisto kiu fakte gajnis premion kaj li estas ankaŭ teorikisto pri filmoj kaj tio. Li estas fama en la tuta Ĉinio, ĉu ne? Kaj mi demandis al li, mi petis al li, ĉu mi povus intervjui lin por Cina Radio Internazia, fatti, che li refusis. Se li diris, se mia iuna lernanto, li povas intervjui lin, li povas diri mian penson, cai donante la penso li povus diri sen menzimin, cai es sen diri mian nomon, li povus diri mian penso, cioè, che per me si tutte stranga, cioè, per me mi parte intervjuisti un lernanto, se mi volis lin racconti al mi sian penso, che li unulo, cioè, se mi poste io un comprenas la significo de tiu afero, cioè, mi poste resti pli longe in tiu collegio che mi io un comprenas, e se sa senso che li pensis che mi ancora non ne conis tiel bone pri tiu, esempio, Cina Chinarto, Cotopo. Domine havis ancora la base por interviui lin tiel bone. Cai li ne volus li al nomon in revuo. Cioè, li ne volus doni interviu in con sia nomo. Nestas vere formo de modestezzo, estas formo de male de mi havas mi ne pensas estas mi conas mian pozicion kaj mi havas respekton de la gestudentoj, mi faris bone en afero, mi instruas bone kaj estas maniero defendi tiun respekton. Mi ne scias ĉu estas komprenebla afero. Mi pensas ke estas tio simila. Li volonte parolos pri ĉion ajn, ke li instruis ankaŭ multe da aferoj al mi, sed li ne volus esti intervjuata en tiu ĉi senso. Bone. Do, se vi vidis Audino, Rashi Audino. Yes. Mia demando estas iom simila a la unua demando de Mireli. Vi, Alessandra, vi mencis la vorton dislexio, quiam vi paroli pri la malfacilezzo lerni lingvo. Mi, deanta o de chiaro, rimarcis che la quivanto de dislexiuloi inter la studentoi en la mondo estas inter dec procento kai de que vindex 6% de la lernantoi. Rilate a latina studenti, tu vi havas iun procentajo rilate a tiu aspecto? Se vi consideras que ili havas ideogramo in eble tio helpas, mi vidas almeno miei gestudentoi che io havas problemo in cun predislexio, por ili estas trege malfacile scribi la vorto in giuste, cioè ili faras multe da erareto e scopi la vorto in giuste, estas tre malfacile por ili diri la vorto in giuste. Porcino, se ili legas, ili havas ideogrammoi, cioè non è stato un problema. Se chi mi deve lerni a usi la pin, a lerni alia lingua, non ti un problema, può essere che estas mal facile per ci vuoi. Eble lerni esperanto, non è più facile, cioè vi deve usi il pezzetto, che vi commetta per formi vortoin.
cioè nel vorteto in cui vi commenta sto eble sta sempre facile perché ci vi punto no. Cioè, in generale sta mal pli da consiglio eble cioè mi ne niam audis la vorto un dislexio in dum mi studis in cimio ne tiel molte consiglio aspetti l'aula specialistui la uno e la nua zorgo che uni devas havi por instrui lingvon a kai alia ia fero alla lernanto estas el bone electi la litertipo in ordinare exemple electas sen serifa in litertipo in kiel Arial, Verdana, Century Gothic kai alia ciu ordinare la tanta instruisto havas ti un zorgo dum la instruado per il tertit poi mi ne stias sed in Italio chiam estas examenoi cioè estas testoi estas examenoi putime estas prida spazio sune inter la linioi kai anche o quelcai vortoi estas grandigitai nigrigitai sune estas estas pli grandai ol alia, pli prevideblai ol alia. Tio estas, mi pensas che estas farata specife por dislexio, che ciui ili havas anca ostatai examenoi ec dum la iaro, cune, cai por tiui aferoi estas copion speciale farita por infanoi cum dislexio. Cai compreneble ciam oni calculas la poento e non istias che havas dislexio, do ni ne calculas, forprenas tio multe da poento e por eraro di tio spezzo. Do, nun estas Tatiana giu petis demandi. Tatiana. Do, buonan vesperon. Mi havas kelkajn demandojn al Alessandra. Yes. Do la unua demando, kiom longe vi instruis en Ĉinio? Dum sep jaroj. La dua demando, pardonu, mi citos ĉiujn. Kiujn rezultojn vi havis fine de via instruado? Ĉu vi havis antaŭ vi iujn celojn kaj ĉu vi ilin atingis? Ĉu viaj gelernantoj povis legi, skribi, iom paroli, kiujn temojn kaj vortprovizo kiom granda ĝi estis? Kaj la lasta, ĉu vi scias la procentaĵon kiom da gelernantoj daŭre lernas Esperanton? Antaŭ dankon. Do, mi instruis dum sep jaroi, sed mi ne instruis Esperanton dum le tutai jaroi. Do, eble Esperanton mi instruis dum quin, se mi ne raras. Car mi iris tien unue por instrui film historion, cio mi instruis en lana. Do, mi pensas che je la fino de la curso verŝajne la gelernantoj havis nivelon de eble la plej bona estis nivelo A2 la plej bona gelernantoj ni instruis neniam povis instrui al unu klaso dum pli ol unu jaro pro la kialo kiu mi diris antaŭe ke la plej bona gelernantoj poste devis fari aliajn aferojn la lernejo petis ilin fari aliajn aferojn precipe organizaj che ti ho preni salili multe che da tempo e belili che lili da ore lernis con la Cina tre esperte instruisto private irante al lia ciambro cioè sed anche utio nessis regula lernato i lisciati se sperando se nessis regula lernato tamen numi iun clarigas pli multe che io essis la cielo della instruado. La cielo della instruado estis la facto che la tiui gelernantoi la unuai ili devi esti la voluntuloi por iu congresso
per chi mi paroli santavo la congresso la Cina congresso de Esperanto kai internacional congresso de fervoistoi kai ankaŭ tie estis problemo ĉar ni komence instruis alla lernanto de muziko la muzika departamento kai ili fakte havas bonan prononco ankaŭ po tamen tio estas malriĉa parto de la lando do la jaro poste tiu lernanto jam komencis instrui al al elementa e lerneiano e de malgranda e lerneio e de camparo tutto po che liganis mono che ti vesti sgrave por ilia e familio tonine ne povis de nove atingi più in gelernanto e c'are li assistro occupata do la prizorganto della gelernanto e tiu gelernanto e quanto an li sequis la curson de speranto che li multe sciatisti non li mem li devi di diris mi ne povas permessi tion, cioè tiu gelernanto i devas gani mono. E doni, changes era l'asta momento, ni habis alien gruppo de volontulo, i cai comencis de novi sui alini. Poste ni changes alla lia gruppo de homoi, tiu ni donis pointoi. Ta ili estis, ili volis labori sur trainoi, cai aviadiloi. Rapida i treno e tagli via di noi. C'è il regione di Cinuio, fatta questa strategia strategia per Cinio, c'è resta la porto al sud oriente Asio, cioè meglio, resta che la Cina rispondo all'Asia, che è stata subusono, che la Cina rispondo. Do, ogni tre multe clopodas disvolvighi la tiwin comunichilo, in tiwin connectilo. Do tiwi knaboi sciis che dun kelka jaroi ili povus havi bonan laboron, tre bone pagitan. Sed pro tio ili estis necesso por ili coni lingvoin, almeno io mette, cioè, ne? Kai ili io mettete conis la angla, se con multe da problemoi, cioè in iliai, ili venis ple multo, la multo de ili venis della suda parte di Yunnan, della regione di Sichuanbanna, prossime di Thailand. Do, ili ne tiel bone lernis la angla, ili ne vidis exerlandano in Kotopo, ili havis multe da problemo in pritio. Kai do, lerni Esperanto, povus doni a ili duan lingvon por la interviue, por serci laboro. Fakte, venis alla campuso della collegio, compagnioi o firmaoi o respondezuloi de tiui transportiloi cai ili interviuis multe da gelernanto cai ili risancao alla lia e campusoi do povi dire che nia collegio gelernantoi ancao si povis speranton estis pluso do nestis che nestas valora la gelernantoi lernis speranton por lerni più bone la angla kai almeno char esperanto estas occidenta lingvo en via penso kai por povi dire dum interview in che ili konis duan lingvo ĉu kelke ili daŭre lernis yes kelke ili daŭre lernis sed precipe se ili restis en asocio do mi diris antaŭe ke en la kolegio estas la sidejo de la junan esperanto asocio kai multe da ge instruisto della collegio estas membro de tio asocio do se io instruisto de esperanto ge nastie li instruas anka walili nestas regula lernado ili estas terure occupata ili havas multe da liaj aferoj kiuj ili devas fari sed ili daŭre lernas io mete yes pri la gelernanto mi vere ne per la gelernanto chi in esta se mio associo mi vere ne sias mi pensa che ebbe se li può passare persona interesse una trovi alien associo mi pensa che statistico e montra che almeno a in cinuio se io gelernanto ne appartena alla associo versione li forlassus la lingua pli facile bone nun estas Brian chi pedis sed multi cum min yes do vi devus nun audi min fakte mi havis demandojn aŭ komentojn intertempe jam en du kampoj sed mi volas unue reveni al la
afero pri dislexio. Ŝajnas al mi ke estas memkompreneble ke la koncepto dislexio estas nekonata en Ĉinio, se temas pri uzado de la ĉina lingvo. Ne eblas esti dislexia pri ideogramoj kaj tiaj aferoj. Aliflanke estas eble interesa demando, ĉu konstateblas dislexiaj problemoj ĉe ĉinoj kiuj lernas alfabetajn lingvojn. Kaj ĉu estas konstateblaj diferencoj inter ilia sperto pri alfabetaj lingvoj inter la diversaj lingvoj? Estas multaj atestaĵoj en Eŭropo pri tio, ke dislexio estas granda parte problemo ĉe lingvoj kiuj havas haosan ortografion, ni diru, kiel la angla aŭ la dana aŭ la franca. Estas malpli granda problemo ĉe lingvoj, eĉ estas apenaŭ konata problemo ĉe lingvoj kies skribsistemo, fonetika sistemo estas fonetika. Bueno, jen mia komento pri dislexio. Mia alia kato de interesiĝo estas pri tio, kion ni aŭdis tutkomence pri tio, ke Alessandra instruis en Ĉinio al grandegaj grupoj, tute ne eblas multa individua kontakto inter instruanto kaj lernanto. Kaj mi havas la impreson, ke se oni havas tian kulturon de instruado en grandaj grupoj, tiu havas verŝajne historiajn kaŭzojn, ke dekomence aŭ antaŭlonge ne eblis maniere pro manko de rimedoj. Kaj mi volus demandi, ĉu okazas en Ĉinio diskuto aŭ esploro pri tio, kiel oni pli efike instruu, ĉu en Ĉinio okazas interesiĝo pri tio, pri tiaj ideoj, ke instruado en malgrandaj grupoj estas tamen pli efika. Do, jen du aferoj. Yes. Pri dislexio, kompreneble, Ĉinon, kiam oni legas ideogramoj, ne estas tiu problemo pri dislexio, tamen, se vi volas uzi teknologiojn, ĉu ne? Vi ankaŭ devas koni PIN. Kaj tio ja estas granda problemo, eĉ sen paroli pri dislexio, ekzemple ŝanhajano, eĉ treege edukata ŝanhajano, kelkfoje havos problemojn. Ĉu ne, ĉar li ne ĉiam scias, kiel oni skribas la laŭnorman ĉinan lingvon en PIN por povi skribi en komputilo, kaj do el tie havi la ideogramon, ĉu ne? Do estas nivelo pri kio vi bezonas tion. Mi pensas ke estas iom eble la grandaj urboj estas pri la konscio, sed grandaj urboj, la ĉefaj urboj estas pri la konscio pri dislexio en Ĉinio, sed mi ne vere rimarkis tion kie mi estis. Mi estis maniero compreni che che knabo in povo savi problema in che junulo in povo savi problema in e più ci di punto nesti svere clopodo compreni tio e che mi dire santaue è sta stiu senso che vi devas vi comenzas legi se estas longa vorto vi comenzas legi la unua in la tua litero in che poste vi devena se via capo la lia in do ec tre bonai tre tre lerta e gelernanto e eble comenzas legi un kai devenas complet tutte malsame cioè ne venas che tu scusa te la fenomeno c'è legato anco c'è ni inter e ni ai yes verŝajne tio tio estas tio mi yes anco mi legis che comprene eble la en la itala che questa sia un pli regula della vit punto de pronunciado estas malpli da problemo io un esempio è l'angla lingvo kai esperanto devo sesti pli regula o letala do devo sesti pli facile de tiu ci dit punto kai tiu povas esti
no, oni mi pensas che ogni parola spritio suffice ofte che ogni parola spri dislexio. Tamen ogni povus paroli pli ofte spritio, cioè restas bona tre buona argumento pri esperanto, ci ne por subteni esperanto, che fakte se ogni lernas esperanto, non ni havas tion, ogni povas gium funkcias kiel logopedisto o io simila, ci ne. Do se vi respondis nun estas Anna de nove. Anna. Yes, ĉu mi pravas ke ĉinaj infanoj ja lernas pinyin tre frue, eble kontraste kun japanaj infanoj. Almenaŭ tiun impreson mi havas, ke ĉar en Ĉinujo mi aĉetis iom da lernolibroj por ĉinaj infanoj, kaj mi vidis ke la ideo ŝajnas esti ke ili jam lernas legi tiujn latinajn literojn, kiuj estas fakte pli facilaj ol la ĉina sistemo. Kaj cetere mi scias ke gejunuloj uzas ilin por tajpi ekzemple en la telefono aŭ per la komputilo, ke oni por skribi ĉinan vorton per la komputilo, oni fakte entajpas unu du literojn per pinyin. Kai tiam la computilo proponas amason da ideogramoi, kai oni povas electi, exemple comenzante per la plej oftaj, kai oni mem electas tiun kiun oni fakte volas uzi. Do pinyin evidente estas multe uzata en Ĉinujo, kai do supozeble ili ne havas tiom da problemoj lerni legi precipe Esperanton, kiu estas tute regula. Yes, do la tecnologia è stas interessa, cioè da iu flanco vi devas lerni pin, che do se vine tutte bone conas alla norma in cina lingua vi povo savi problema, in detiu vi punto, e ci se vi estas cina. Sed, della lia flanco, ogni povas paroli, cioè ne, in posto in polo, ogni povas registri la voce. Do, Kiam vi registras la vocion, tutte ne gravas che estas la norma. Do vi havas tiun usadon anche de malplimultai lingvoi au dialectoi au... per post telefono povas esti. Do vi havas tiun schizofrenio della post telefono. Mi ne vere stias e kiu agio la... Cina infano e comincia a lerni pin, mi supposa che sia sufficiente frue. La gepatro e vola sanca ofte che ili lernu iom la angla, to ili iam estas alcutimigintai all'alfabeto sufficiente frue, mi pensas. Iam en eble c'è un infan giardino, ili comincia a lerni iom. Cioè, ne por ciui eblas en la urboi se vi havas instruisto giu capablas fari tion. Mia gelernanto e deci suan banna certe ne faris tion, cio ne, do estis, dependas de ciu loco, en ciu loco vi estas, de Ĉinujo, mi pensas. Ciu estas aliai demandoi? Ĉu mi povas fari demandon, Renato? Bonvolu. Dankon, Alessandra, por tre interesa prelego kaj demandoj kaj respondoj. Mi volis tion diri, ke lavi kiel ni povas utiligi tion grandegan, ni diru merkaton. Per merkato mi ne volas diri pri la ekonomia aspekto de la afero, sed pri klasoj, pri instruistoj, kiujn Ĉinujo povas postuli, povas bezoni de nia Esperantujo. Kiel ni povas tiun merkaton pli grandigi aŭ vi mem kiel povis eniri en tiun en Ĉinio ekzemple por instruado de Esperanto? Dankon. Kaj kiel ni povas pli multigi tiajn aferojn? Jes. Do se oni povas nomi ĝin merkato, en iu senso ĝi estas en la senso de kion mi povas diri.
che vi havas vi devas esti rekonebla. Cioè estis en iu tempo ti mi pensas che oni devus senti suffice bone la in un tempo in evoluoin en la in Cinio, cioè restis kelkaj ŝanĝoj kaj mi ne suffice bone konas ilin, ili estis precipe post la coronaviruso. Kiel mi pensas ankaŭ kiel maniero por la registaro havi pli da kontrolo pri la lerneja sistemo kaj ne havi tio multe da gelernanto kiu iras eksterlande por lerni precipe al Usono kaj Anglio mi supozas do estis ŝajnas al mi ke tiuj ŝanĝoj estas precipe pri controllo della temo e istruado. Do questa sia un amplida liberezzo electi sia in proprio in temo in principe se vi esta se universitato che ne de tio che mi compreni scollegio in esta sentiu regulo to antaue che eble anta un se mi ne sia suffice mi pensas che l'instruado de Esperanto es principe maniero por la colegio e aula ich la elementa lernejo cioè essa strefama elementa lernejo che essa elementa lernejo de Esperanto cioè mi baian suge montri che ili assis tutte malsama e della lia che ili pova soferi ion tutte malsama che essa si uvido malfermezzo alla mondo che Esperanto che un esperanto pova soferi kai la lia in povas kai che mi estis che mi visitis Bayan Suje fact estis anca o alia instruisto de tutte alia parto de Cinuio alia estro lerne estro de tutte alia parto de Cinuio con due instruistino i kiwi parolis esperanto kiu volis fari un simila kai li venis tia li vittoris tia por vidi la modelo cioè char Iado, che è stato presidente della Cina Sexio dei Lei, che è l'est l'estro di Bayan Suje, infatti lì povis fare tion, lì povis starigi tion sistema, char char estis reformo en la Cina sistema, perché io estis prida liberezzo in istruado. Protio mi pensas che non è stra grave vidi la nova regulo e che chi è ili effettiva è stata applicata. Cioè, prova sesti che la scenario changigis, che ne devas compreniti. Tamen, in tiui, decoi da iaroi, esti seblezzo fare ion chi aliado faris. Che do estes vere tiu senso, vi devas fare ion tutte malsama per aliei. Vi pova soffere alla gepatroi, io povas paroli alla gepatroi che dire mi estas faranta ion in tiu ci lerneio che una lia lerneio ne faras kai kiu estas bona por via gelernantoi mi devas paroli tre multe con la gelernantoi con la gepatroi por povi fare tion estas tre multe tiu comunicado estas tre grava kai por tiu estas necesse abi la lerneiestro devas obteni esperanton che devas vidi che esperanto funcias en alia loco kai copii modelo. Mi pensas che iam estas kelkaj kiuj klopodas fari tion. Mi pensas che la coronaviruso estis multe fermis ĉinio, ĉu ne? Do mi ne scias. Mi pensas che eble nun la afero estas iom pli malfacilaj ol antaŭe. Tamen mi ne estis en Ĉinujo de post la coronavirus domine vere prova sì ti essa snur mia sento per te essa sanco la modello de Zhao Juan più essa sta sola Cina università to più essa più avas facon istruas esperanto un kiel facon reconata della Cina registaro tamen havi tiun rekonon es estrema facile vi deve sabi multe da vere tre forte in rilato. Se gi funzios bone, mi pensas che la grande problema del Zhao Juan estas che gi estas quariare universitato, o finiare universitato, se gi povas nur doni la baccalauro, ne pli ol tio. Cai gi devas clopodi i gi pli
igi pli alt nivela. Gis nun, gi havi strategion inviti, instrui tie, precipe emeritulon el exterlando, qui ne havas doctorigian diploma, doctoriginten diploma. Ili eble havas baccalauron au magistran diploma, sed ne doctoriginten diploma. Tio signifas che per ili la università non ne povas cresci il livello, non ne povas mem doni magistra e ne povas mem doni doctorigion. Do gina estos tiel prestigia. Sed mi pensas che gi estas ambizia. Do gi versaine clopodos faritio. Se gi successo faritio per esperanto la unetio, mi ne stias. Se gi successo per esperanto, estos bona, bona reclamado por esperanto, mi pensas. Bone, bone. Ciù aliai demandoi. Mi ne vidas. Cersi volas demandi, Renato. Non volu. Saluton. Mia demando estas jenai. Ciù dum via instruado, dum lezionoi, helpadis al vi iu loca esperanto parolanto. Ciù vi besonis havi tian helpanton en comunicado con viai studentoi, con gelernantoi. La dua demando estas, kion da foioi estis organizatai lezionoi en semaino, kion ofte vi instruis la concernan klason, kaj la lasta estas, kiujn metodikajn ilojn vi uzadis dum via instruado, ĉu tio estis instruado nur dum per la rekta metodo? Dankon. Yes. Do tio dependas iomete de la jaroj en kiuj mi instruis, ĉar mi instruis en diversaj manieroj. Do je la komenco estis ĉina instruisto kiu helpis min. Kai mi pensas che esse stare necessa havi iom kiu ne nur tradukis kiu mi esse stiranta sed vere clarigis alla cina ege studento ne clarigis la chialo kiu mi esse stiranta che al crena fero l'aula cina pens maniero kai mi poste venis anca valia instruisto mi vedis almeno du grava in instruisto in decinio uno è sta signor Wang Minghao de Shanghai li è stato presidente della Shanghai Associo, poi signor Optimisto, signor Liu Baoguo, che è stato vicepresidente dei lei in Cina. Poi li è stato tre esperti istruisti che istruisce e mai sa mai loco, mi lernis molte di lui. Ne ci ha messi ili che li traduce per me, infatti è c'è resti sanca o alia i due istruistoi, esti sia Dobela, più Junulino, cai esti sanca istruisto il Coreio, che tamen tutte buone si covis da Cina, i dottorigi san Cina. Do, ili playoff traducis por mi, tamen se ili ne c'è estis, e covis esti che ili ne c'è estis, per io ha in chialo, mi mem faris lezionon sen traduci. Do, sen traduci o clopodante traduci mi mem, c'è mi jam instruis tiu in afero in plur foie, cioè, do mi stis chi el fari. Mi usis iom rectam metodon, en la libro estis clarigoi pri grammatico, do mi jam povis si chi el legi, cae chi el montredi la locoin. Mi pensas che, prima metodico, doni che mi diris ni ofte diris kai havis ilin ripeti o demandis alla play proxima e che studento i rispondi al demando e starigi demando anche dopo sed ni ne povis tiel multe grup labori cioè ne c'aresti tiel granda grupego da homo uno afero più bone funsis mi pensa se estes corrispondado con franzai gelernantoi eble vi conas Alexandre, li estas la vicepresidanto de la Franca Sekcio de ILEI, kaj li vizitis nian kolegion dum vi estis vojaĝanta tra Azio kun sia edzino.
kai li instruas Esperanton en liceo en Francio. Kai li proponis ne nur al ni, sed ankaŭ al aliaj lernantoj en aliaj landoj de Azio, korespondi per video. Kaj tio tre bone funkciis. Ĉar eble miaj gelernantoj ne tiel bone kapablis skribi, sed ili pli bone kapablis paroli. Do ili multe ĝuis tiun videojn kaj ricevi videojn de francaj gelernantoj. Do mi pensis, ke tio estis bona. Eble precipe knabinoj estis timemaj, do ne ĉiuj volis fari tiun videojn, ĉu ne? Sed ili multe ĝuis ricevi la videojn kaj kelkaj kuraĝis doni mi faris ilin. Precipe mi faris ilin kun la gelernantoj kiu alvenis frue alla instruĉambro, foriris pli malfrue, mi faris videojn kun ili. Kiom ofte en semajno vi okazas? Ah, pardono, mi forgesis. Yes, kiom ofte en semajno? Ankaŭ tio dependis de la jaro kaj de la celo. Kiam ni devis pretigi volontulojn, ĉar ni havis nur du semajnojn, finfine estis ĉiutage. Ĉiutage. Kiam ni devis pretigi volontulojn por la kongreso. Sed pli normale, kiam ni havis la grandajn klasojn, estis unu horo kaj duono dufoje semajne, vespere. Do ili estis jam sufiĉe lacaj por la tago, estis vere vespere sufiĉe malfrue. Tamen, jes, unu horo kaj duono dufoje semajne. Ĉu studentoj uzadis iujn lernolibrojn ĉinajn por Esperanto? Moderna Esperanto. Estas iu libro, lernolibro kiu nomiĝas Moderna Esperanto, verkita de ĉina profesoro, kaj ankaŭ Stano Marček, ni havis la unuan jaron, la unuajn du jarojn ni havis la libron de Stano Marček tradukita al la ĉina kun la lumbildoj de Anna. Jes, dankon. Dankon. Do, ĉu aliaj demandoj? Via prelego estis tiel interesa, ke la demandoj preteriras la normala in tempo se ne plu estas ci ma povas demandi Marisa dankon cara Alessandra mi volas demandi pri tio sperto en Francio mi diris ke unu de mia kolego faris kondukas origamion en lernejo ĉu tio estas unua ekzemplo ĉu ne ekzistas grupo aŭ asocio de esperantistoj kiu laboras por konduki la origamion al lernejo sisteme al bazlernejo ĉu vi volas diri pri Italio ĉu ne vi rakontas pri Francio vi rakontas ke estas unu de membro de lei en Francio kiu se mi bone komprenas. Mi ne scias ĉu vere lei. Mi pensas, mi klopodis kontaktigi vin kun ili. Pensas, ke vi devus paroli kaj montri la sperton de Italio, kiu estis sukcesa, ĉu ne? Ke ni povis tion fari. Kaj klopodi paroli kun ili. Mi pensas, por infanoj nuntempe en Italio, sed verŝajne ankaŭ en Francio, estas tiel grave ne nur lerni konojn, sed ankaŭ lerni kiel fari aferojn kaj havi iom pli praktikan en la instruado. Do mi pensas, ke vi povas trovi instruiston kiu volus klopodi fari tion, ĉu ne? Ĉar origamio estas lingvo kaj samtempe estas praktika afero. Pravas, sed mi interesas iĉis pri tio, ke ĉu ekzistas aŭ ekzistis antaŭe eble aliaj partoprenantoj de nia rakontiĝo povas diri la grupo de esperantistoj, kiu speciale laboris por enkonduko Esperanton en la lernejo, en sistemo edukado en lernejo. Sisteme, ĉar tio tre bone, kie mi havas unu lernejo, kie estas Esperanto du, sed por plibonigi la aferon, ŝajnas al mi devas fari la strebon por
in conduki Esperanton sisteme. Ah, yes. Ekzemple en diversaj landoj povas organizi grupojn kiuj faris tion eksperimenton kaj poste infanoj povas paroli unu al alian post periodo de instruado kaj potom kaj ŝanĝi fari la vojaĝon fari reton de tion ligojn esperantajn ligojn inter la diversaj infanoj diversaj landoj. No, laŭ mia sperto en Italio se vi estas instruisto en lernejo vi havas liberecon. Se vi volas uzi unu tagon por fari kion ajn en la mondo, vi povas tion fare. Vi trovu ligon kun kiu tio vi estas faranta, aŭ vi povas diri ke ĝi estas bona por la klase etoso, vi povas fari kion ajn. Do, origami, mi ne havis problemon proponante origamion kaj Esperanto por kurso de la angla, ĉu ne? Mi tute ne havis problemon pri tio. Sed mi faris tion laŭ mia respondeco. Do, se tio ne sukcesas, la kulpo estas mia, ĉu ne? Mm-hmm. Do, alia instruisto in ne vere volas fari tion, ĉu ne? Do, vi devas trovi instruiston kiu credas je origamio, credas je Esperanto, konas vin, povas diri, tio estas mia amikino, mi jam konas ŝin, mi vidis atelierojn, tuto ko, kaj poste paroli kun la kun pli alta nivelo del lernejestroj kaj laŭ je mia respondeco mi faras tion. Sed se poste oni diros al mi vi daŭre faru tiun kurson, mi havus ĉiujn gepatrojn kontraŭ, ĉar mi forprenos tempon de la lernado de la angla, kiu estas mia subjekto, mia fako, kiu mi instruas tie. Do, ĉu instrui tion sisteme, vi devas iri alla plej altaj niveloj de la lernejo. Se pro tio, kiel mi diris je la komenco, laŭ mi estas necesas ke vi estas en iu lernejo tre longe, e oni jam vidis ke vi faris aliajn projektojn, ke vi sukcesis, ke vi bone kunlaboras kun aliaj gekolegojn, ke vi helpas ilin en iliaj projektoj, ke poste eble vi trovu subtenon por fari tion. Do, mi legis kelkajn raportojn de homoj kiuj enkondukis Esperanton en italaj lernejoj. Mi pensas ke la helpo de la kolegoj estas la plej grava afero. Ĉiuj diras al mi, se la kolegoj ne estus helpinta min, mi ne povus tion fari. Estas vere gravega, sen tio vi ne povas. Precipe kolego in kiu estis en tiu lernejo dum longa tempo kaj havas la fidon de la geestroj kaj ili estas kaj en tiu realaĵo kiel ekzemple mi estas nun en montaro kie estas vilaĝeto, ĉiuj konas ĉiujn. Se iu instruisto venas de tiu vilaĝeto mem, estus pli da fido. Do, vi povos fari pli multe. Sed mi ne pensas ke tio povas veni de la ekstero. Mi ne pensas ke tio povas, almeno io mi asperto. Dankon, se ne estas aliaj enhavaj demandoj, eble Anna povas fini la registradon.